Bia kɛ mal kɛ Nuer Online TV. Ɛn dämandu ni Ca̱ŋ Kuɔth Nyɛk. Ɛn program dan banɛ liŋ, banɛ ruac kɛ ta̱yɛ dan i̱ däk Doctor Riek Machar kɛnɛ Garaŋ piny kɛ jɛ. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ, kɛ nhiam diɛw jɛ tëëkɛ video mi cia guic, tëëkɛ ram mi ci gat, cɛ jɛ kual ɛn ɔ kun man kɛ wɛɛr, alo kun man, tëë kun man kɛ wɛɛr, alo tɔcɛ bap man. Diɛw jɛ mi cia video mi cia guic kä video ni ti kɔn ɛ la rɛc diɛn jɛ. Ɛla man gat kɛ jɛn tëë tɔc kɛ kɛ wɛɛr, mi tëë tɔc kɛ mɔ cɛ tëëkɛ ram mi ci ben. Ram mɔ cɛ ben, cɛ gat bi kɛp ni nhiamdɛ, cu ŋɔc ni jɛ. Cɛ ŋa̱c ni ɔ dɔŋ ɛ lɛt, kɛ ŋi̱c kɔn ɔ kɛ history ni ti la kɔn ka liŋ kɔn wɛri. Ɔ lɛt ti ŋuan ti kɛ thi̱n. Ba ram mɛ, wa ca jɛ jek ram dan naŋ gat, kɛ jɛn ca la dɔ wɛ ciek ba. Ɛ ciek, jɛn kual gat ɛ kuɔl ɛ kual nhiam man. Ɛ kɛn dee la tuɔɔk ni wal kɛ tɔ̱tɔ̱, ɛn tämɛ ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä ca gat ɛmɔ. Ca jɛ jek ɛ la kä ram dan ci kual nhiam man. Man gat kɛ jɛn ci kɛn ɛ ŋɔc kɛ ŋɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, mi ci video mɛ ciɛ guic dee gɔaa, kɛ jɛ ruac jɔnɛ kä video dan ɛn cɛ gua̱th gua̱th mɔ. Gɔaa canɛ ku luny jɔ gua̱th mɛ, go̱r kɔn i̱ ta̱a̱n dan ɛn, dee kɔn history nɛmɛ dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Kɛ history mɛ bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, you know, history mi ci rɔ la̱a̱t ni wal ni kɛ ruɔ̱n 1994, bɛ kä ruɔ̱n 1993. Jɛn dan ɛ bɛ kɔn liŋ. History duŋ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛnɛ Doctor John Garang de Mabior, kɛnɛ kɔn tin dɔ̱ŋ bi kɔn kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn go̱r nɔ bä nyuak yɛ kɛɛl. Ta̱yɛ danɛ ci duɔ̱ɔ̱r rɔ la̱t kɛ jɛ, mëë gak kɛn kɛ jɛ, kɛ ɣöö tëëkɛ gak gaŋ ti ci rɔ̱diɛn la̱t. Banɛ kulɛ liŋ ni mi tɔt thi̱n kɛ gua̱a̱th dan, kɛ ɣöö tëë history ni ŋuan lɔ̱ŋ ti ŋa̱ckɛ. Bäk tin guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ gɔw kɛ ɣöö dee raan kɛ liŋ, bäk kɛ la̱t. Go̱rɛ jɛn ɣöö bi kɔn history ni ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛn a ta̱a̱ cieŋ tin kɔn dee na wä nhiam kɛ jɛ kɛ thok Nuɛri. Dee kɔn go̱r ni ɣöö dee kɔn kɛ ŋa̱c kɛɛl nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ nɔmɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ kɛ ruɔ̱n 1993, cäŋ kä 22 kä pay 10. Ala cäŋ 22 kä pay 10, ruɔ̱n 1993. Cua lat ɛn ɣöö nɛnɛ, cua kam Doctor John Garang de Mabior kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Cua go̱r ni ɣöö ba kamdiɛn ba jɛ lat ɛ lo̱o̱ dee kɛ tekɛ mal. Ruɔ̱n ëë lat kɛ kamdiɛn, jɛn 1993, ala ruɔ̱n 1993 bi cu kɛp nɔnɔ. Mi ya i̱ jiök ɛn ɣöö ruɔ̱n ëë lat kɛ mal kam Doctor John Garang de Mabior kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, ruɔ̱n ɛndiɛn, kɛ a pay ɛndiɛn kɛ cäŋ kädi bi cu lar ɛn ɣöö, ruɔ̱n 1993, kä pay 10 cäŋ 22. Bi lo̱n ni ɣöö cäŋ 22 kä pay 10 ruɔ̱n 1993. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë lat kɛ kamdiɛn kiɛ mëë lat kɛ mal kamdiɛn. Ɛ mi wä kɔn lɛ thiec gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ŋu mi gak kɛn kɛ jɛ kiɛ ŋu mi tɛɛr kɛn ɛ. Ɛnɔ. Ca lat ɣöö nɛnɛ, gua̱a̱th ëëdan mëë ŋot ɛ kɛn kɛn ni mat, ɛ wa kɛn cikɛ tekɛ rual kamnikiɛn. Rual ëë te kamnikiɛn gua̱a̱th ɛmɛ, a wa cärkiɛn kɛ gööl kɛn gat ɛ da̱ŋ rɛw, ɛnɔ. Cärkiɛn tɔ̱ kɛ gööl, kä kɛn diaal bä kɛ nɛy te kä jɛn buɔ̱n in cɔal kɛ kiɛ kɛ kɔr kɛ mëë ca mal ca jɛ lat kamnikiɛn cu kɛn te kä buɔ̱n South Sudan People Liberation Movement cukɛ cu te thi̱n mi go̱o̱r kɛn ni ŋu. Cärɛ mi Sudan People Liberation Movement duŋni ɣöö ca jɛ tɛn ala duŋ Riek Machar ɛ SSNA, PLM. Ala go̱o̱r mi la kula cual kɛ simini. Duŋni ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ mëë go̱o̱r kɛ lo̱ŋ, mëë däk gat ɛ da̱ŋ rɛw. Doctor John Garang de Mabior, ɛ jɛn ɣän go̱o̱rɛ ni Sudan. Go̱o̱r ni bä ruac ni Sudan kɛɛliw. Cän go̱o̱r ni ɣöö bi South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ. Doctor Riek Machar Teny nɛn ɛ jɛn ɣän go̱o̱r ni ɣöö bi naath kɛ self determination kiɛ bi South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ kärɔadɛ. Mëë cikɛ rɔl ɛ gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn te rɛy ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔni. Ɛ wa ɛn gua̱a̱th ëëdan ɛ tuɔɔk riɛk ɛ tɔ̱kɛ jɛ, ɛ jɛn 1990, you know, kua kam niɛn kua lɛ wä nyɔk lat kɛ 1993. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ rɛy mal kä mëë ca lat, ɛ wa mal ɛmɔ wa jɛ lat rɛy wec mi dɔ̱diɛn, you know. Kua lɛ luɔc maar kä kumɛ US Committee kɛ kui̱ Africa, kɛ tëëkɛ committee ti ca rialikä kä Africa, ti bi mal lat kam nɛn in kɔn tin la booth rɛy wec kä Africa, rɛy wec in wi̱ni kä United States. Cu wut mi cuali Harry Johnson, raan Democratic Representative mi te kä Florida kä United States, alo kɛn in kɔn tin ti kɛ pa̱a̱t thɔŋ waram ɛ cu go̱r ni wä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛn gaat ikɔ bikɛ te rɛy mal kä kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu gatdi tɛri ni dan i̱ ci tuɔɔk kä kɛ cu kɛn ɛ go̱r nɔ bi kɛn ɛ päl. Ɛnɔ ko mëë däkɛ ɛ gäräŋ ɣän bä ruacni Sudan kɛɛliw. Thil mi cɔal South Sudan. Ɛ Doctor Riek Machar Teny ɣän go̱r ni jɛn ɣöö bi South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Ɛnɔ ti story ŋuan tekɛ thi̱n. Mi lat kɔn ɛmɛ mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ ɛn ɛmɛ kɛɛliw, mëë bi ŋuani bi gɛr, mëë ci bi tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2005, mëë ci John Garang de Mabior cɛ wä pɛn kɛ rɛy nhial. Nɔmɔ cu ti ŋuan cu kɛ nyoth ɛn ɣöö ci ŋuak cikɛ nyɔk kɛ mi tekɛ kɛ diw. Cu ŋuɔt bä wä South Sudan wëë kɛ wä nhiam. Ɛn ɛmɛ history mi go̱r ɛn kueŋ yɛ nhiamdun kɔ ti history kɔ̱kiɛn ti banɛ liŋ ti ŋuan lo̱ŋ ti dee kɔn ka liŋ kɛ kui̱ South Sudan tekɛ thi̱n. Ɛni, banɛ mi rɔ̱diɛn banɛ nyɔk li̱eŋ kɛ kɔr gua̱thin bee kɛ jɛn kui̱n ɛmɛ kä duundɛ ɣöö mɛn go̱r ɛn ɣöö bi la lät. Mëë bi liŋ a gua, mëë gak kɛ gat da̱ŋ rɛw, jɛn kui̱ ko ram mëë jɛn bä ruacni Sudan, ram mëë jɛn bä ruacni South Sudan. Kɛn diaal, lo kiɛ ba go̱r ci ruec, ba go̱r wec ɛmɛ, ba go̱r wec ɛmɛ nɔmɔ, cu tekɛ gak, gakni, ŋak nɔmni, kamnikiɛn, ti ci kɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ jɛ. Jɛn ɛmɛ go̱r ɛmɛ ɛn ɣöö dee yɛn ɛ liŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä nhiam, go̱r ɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛ lar mi gɔaa kɛ kui̱ wut kɛ mi cɔal i̱ Pam Bayoc. Kɛ lat ɛ gɔaa cɛ lat, la jɛn ramdan la CEO duŋ organization kä mɛn cɔal i̱ Di̱t ni Tëk rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Kɛn cikɛ lat mi gɔaa ci kɛn lar ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ dho̱li kɛ ɣöö dee dho̱l dee kɛn, dee kɛ ŋi̱eec. Kɛn thok. Alo ci kɛn, cɛ kula ɣöö kɛn ŋi̱i̱c kɛn na kɛ thok duni ɣöö ci kɛn materiali kiɛ tin kɔn te la na ŋi̱i̱c kɛ kɛ ci kɛn rialikä. Kɛn, ci kɛn cuakni company dɛ ci kɛn lɛp kiɛ ci kɛn rialikä. Mi nyuɔth ɛ gɔaa ɛn ɣöö tɛmɛ ram mi te kä South Sudan kä thiekɛ kɛ Juba, dee order dee ri ka̱n kä kɛ kä dee cuaŋ tɔ̱tɔ̱ dee kɛ naŋ duel gɔ̱rkä mi dan ti thi̱n. A cäŋ ci duel gɔ̱rkä bä dee jɛ naŋ gua̱th mi ji̱ ram ti cäŋ kä dɔ̱ŋ ti kɛ blackboard, la guɔ thuburɛ kiɛ blackboard da la na ŋi̱eec kɛ kɛ jɛ. Kä thil ni cuakni kɛ whiteboard cɛ lät kɛn i̱ diaal ca jɛ kɛn i̱ ti ŋuan kɛ la mi cɔali temporary ball pen la go̱rɛ kiɛ temporary marker kä dɔ̱ŋ thilɛ jɛ dɔ̱ŋ teni permanent thin. Nɛmɛ thiak ɛlɔ̱ŋ ɛn kui̱ cuak nɛmɛ kɛl mi di̱i̱t mi cɛ lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi dee lɔcni ɛn ti ŋuan dee tɛth kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, kä Juba. Cɛ company nɛmɔ cɛ jɛ yalikä ram mi go̱r cuɔk ɛn tämɛ. Ci thɛr yɛ kɔ bi order kä jɛ. Nɛmɛ mi go̱r ɛn ɣöö dee yɛn liŋ, kɛ tin kɔn ɛ go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɔn kɛ rialikä. Canɛ ben kä ta̱a̱ danɛ lɛt Gambela kɛ jɛ kä Ethiopia kɛ ruacɛ kɛ kui̱ Nuääri. Kä jɛn gua̱th mɛn tämɛ ca kua̱r ji̱ diɛn ca kɛ kuany, la kua̱r in kɔn tin dee Nuäärä dee kɛ naŋ nhiam rɛy wi̱i̱ni. La Ethiopia tëëkɛ wardani. Ɛnɔ, wardani tɔ̱tɔ̱, kɛ wardani tɔ̱tɔ̱ piny kumɛ Ethiopia kiɛ piny Gambɛl. Kɛn ka̱n kɛ la̱t thil mi ca la̱t thi̱n, ɛn ni car kɛɛl ala ka̱n kɛ la̱t. Ɛn ni Gambɛl kä ruaadɛ tëëkɛ ŋa̱r mi di̱i̱t, tëëkɛ guäth ti ca la̱t ɛn ti gɔw. Mɛn kual go̱r gua̱a̱th ɛmɛ dee liŋ ɣöö kɛn kua̱r a ti, kɛn i̱ ti mɔ dee wec Nuäär dee kɛn a la̱t kä pek Ethiopia. Dee wec Nuäär dee jɛ la̱t ce̱tkɛ mɛn dee Nuäär kɔn te kä South Sudan dee kɛn wec Nuäär bä dee kɛn a la̱t. Focus dan ɣöö Nuäär dee a gɔaa jɛn te kɔn thi̱n, jɛn i̱ cɛr kɔn diaal tekɛ thi̱n a jɛn te ca̱ran ti thi̱n a bä. Nuäär dee a gɔaa di jɛn dan a go̱r kɔn rɛy tekä. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r jɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn ɛmɛn ɣöö kɛ kua̱r ɔ ca kɛ kuany kɛ warda ni Nuääri kiɛ district ni tin kɔn te rɛy wec kä Ethiopia tin piny Nuääri. Bikɛ tuɔk ni la̱tdiɛn kɛ duɔ̱pdan dee kɛn development kiɛ ciaŋ cuɔp dee kɛn naŋ rɛy wec kɛ jɛ. Kɛ kua̱r rɛy nhiam ci na cuc ɛlɔ̱ŋ thilɛ mi ca la̱t. Buɔth tëë thi̱n, rɛw tëë thi̱n, wec ca la̱t ɛ gua̱a̱th tin ko̱r thi̱n. Kɛn ɛ ti guic kɛ jɛn wä dɔ̱ŋ dee wec dee kɛn a la̱t, wec dee tekɛ infrastructure ti gɔw kiɛ duel ti gɔw. Nɛmɛ mi go̱r nɔ dee kueŋ nhiamdun, banɛ nyɔk jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn kɛ story ni kɔl kɔ̱kiɛn, ɛni bia tekɛ mal. Cu pär wec jɛn wec jɛn bi nyuan a thi̱n kɔ̱kiɛn. Bye bye.